Awal-ik d lḍamba iceɛlen itteddun zdat-i, d nettat i yi-mmalen lebɣi-k a Sidi Ṛebbi. Anṣuf yis-wen a leḥbab, ay imdukkal, ay atmaten, a tiyessetmatin i d-ittwalayen tadwilt-agi. Aql-aɣ nekcem-d s ixxamen-nwen s lehna d lxir tikkelt nniḍen, ṛṛeḥma d talwit d lehna n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad d-tekcem ɣur-wen, ad d-terzu fell-awen. Bla leɛḍil, ad s-iniɣ mreḥba yes-k a Ɛli ar tedwilt-nneɣ. Azul fell-ak a Rezqi, tanemmirt tameqqrant imi i ḍelbeḍ ad cerkeɣ deg tedwilt-agi. Ula d keččini, tanemmirt-ik imi i d-terriḍ i uneɛruḍ-agi-nneɣ. Dda Yidir daɣen, mreḥba yes-k ula d keččini ar tedwilt-nneɣ. Ɛeslama-nnek. Tanemmirt ɣef Anṣuf yes-k. Anṣuf, tanemmirt s lferḥ. Isellmek, saḥit, bla lemzeyya. Ay atmaten, a tiyessetmatin, qqimet-d akka yid-neɣ, ad nernu ad nesqerdcet awal, ad nehḍret ɣef wayen i d-nebda yakan, nehḍer-d ɣef Adem, ɣef Sidi Ṛebbi, amek ixleq ddunit, si tazwara alamma d Adem, armi d asmi i t-id-issufeɣ si lǧennet, armi i t-id-issufeɣ si tebḥirt n Ɛiden. Lameɛna Sidi Ṛebbi, xas akken issufeɣ-iten-id, xas akken yefka-yasen-d ddeɛwessu-agi n lmut, meɛna Sidi Ṛebbi yuɣal ara deg wawal-is ɣef wayen yeɛnan, yenna-yas: "Aččaret ddunit, ketret, ftit." Aql-aɣ ass-agi daɣen d ttbut, lameɛna ass-agi ad nwali daɣen akked Dda Yidir akked Ɛli amek i tkemmel ddunit si ddnub n Adem ar ass-a. Dda Yidir, awal ar ɣur-k. Ih, ɣef wayen ɛni mumkin nesla di tedwilin iɛeddan belli ɣef ddnub i yexdem Adem d Ḥewwa, nwala d acu i d-iḍran, acḥal i nneɛtaben, acḥal tamurt, ula d lqaɛa tuɣal texṣer. Tessufuɣ-d ayen ur nenfiɛ ara akkagi i bnadem. Nwala daɣen belli akken i s-yenna i Adem belli ɣer tidi n twenza-k ad d-tekkseḍ aɣrum-ik di lqaɛa. Ihi tura, ass-agi ad nehḍer belli ɣef Adem d Ḥewwa uɣalen sɛan-d dderya. Sɛan dderya, amezwaru i asen-d-ilulen d Kahin. Umi qqaren Kahin, wis sin d Ḥabil. Habil. D waki d imdanen i d-ilulen akka s ṣṣifa n lǧetta, akka i d-iffɣen si tmeṭṭut. D arraw imezwura n Adem d Ḥewwa. Lulen-d, tusemma, awal n Sidi Ṛebbi yenna-d belli yiwen seg-sen iffeɣ-d d afellaḥ, Kahin, tusemma d ameqqran. D ameqqran, Kahin iffeɣ-d d afellaḥ, tfellaḥ tamurt akka, ixeddem tafellaḥt. Ma yella d Ḥabil, Habil, iffeɣ-d netta d ameksa. Di tazwara yakan, ixef-agi wis 4 n laṣel n ddunit, n wedlis-agi n laṣel n ddunit, nwala isnin Kahin d amezwaru, win i d-ilulen d amezwaru, yewwi-d kra lxeḍra, kra lfakya n tfellaḥt-is, ayen d-tefka lqaɛa, ayen d-tefka tfellaḥt-is, lqaɛa i ixeddem, iruḥ ad iqeddem lweɛda i Sidi Ṛebbi. Mi ara imuqel yeɛni ar wayagi yiwen, d ayen yelhan akka sufella i d-yettbin. D acu, lɛebd iruḥen ad iqeddem lweɛda i Sidi Ṛebbi, d ayen yelhan. Lameɛna, lweɛda-is ur d-tettwaqbel ara. Amek yeɛni? Tusemma, Sidi Ṛebbi imuqel-d, mačči lweɛda-nni n Kayin-agi d-imuqel di tazwara. Imuqel-d ɣer wul-is, ɣer wamek tella lɛeqliya-s, ɣer wamek, tusemma mačči d ayen i d-yettbinen i wemdan. Mi ɣur Sidi Ṛebbi ur nezmir ad neffer kra fell-as. Yettwali-d lqaɛ n wul n bnadem. Amek i yella. Ma tefkiḍ-as akka kra i Sidi Ṛebbi, yeɛni Sidi Ṛebbi ur yeḥwaǧ ara acemmek sɣur-neɣ. Mi yebɣa akka, axaṭer zik ttaken akka iseflawen, d ayen yeɛnan akka iɣersiwen, akkagi, neɣ ssɛaya i tesɛiḍ ad tefkeḍ, ad tqeddmeḍ i Sidi Ṛebbi, mi ilaq Sidi Ṛebbi il exige, akken yeṭṭalab-ak-d i wakken ad s-tefkeḍ seg wul-ik, mačči kan akka s ifassen-ik, neɣ sufella kan akka, akka i d-walin yemdanen, meɛna ad tefkeḍ seg wul-ik, akka i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ɣef wakka i d-nniɣ, yeɛni i d-nniɣ belli Ṛebbi imuqel-d, uqbel ad d-imuqel lweɛda-nni, ad d-iẓer lweɛda-nni, imuqel-d ar wul-is. Iwala-d ul n Kahin amek yella. D acu i t-id-yewwin ɣer zdat-s? Lweɛda-nni, mačči Ṛebbi ur nezmir ara ad ikellex yiwen fell-as, neɣ yeẓra-d kullec. Kahin, lecɣal-is diri-ten. Ur d-iruḥ ara, yeɛni, s wul yeṣfan, ɣef wakka ur s-d-iqbil ara Sidi Ṛebbi lweɛda-is. Nwala gma-s, Habil, amek i d-yewwi izamaren, nezmer ad nini, yewwi-d izimer amezwaru, yextar-d win yelhan si tqeḍɛit-is. Mačči yeɛni win i iḥeqqer akka, neɣ akka win aqudar, neɣ yeẓra ur yeznuzu ara, neɣ akken ixeddmen ass-a leɛbad, zemren ad sendqen kra Sidi Ṛebbi deg wayen ur yuḥwaǧen ara, neɣ akka, netta xaṭi yextar-d ayen ɣlayen, ayen ɛzizen, yerna awal n Sidi Ṛebbi yenna-d s tassemt-is. S tassemt-agi yesɛa lqima, xaṭer tassemt-nni d ayen i d-yettaken rriḥa iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Yerna, même anat-agi n lweɛda-agi n Habil, mačči lweɛda-nni i d-imuqel d amezwaru, imuqel daɣen ar wul-is. Amek i yella wul-is, iẓra-d ul-is zeddig, iẓra-d leḥmala yellan deg wul-is. Acḥal ibudd Sidi Ṛebbi-ines. Yusa-d s yiwet n tayri tameqqrant. Yebɣa ad iqeddem ayen ɛzizen fell-as i Sidi Ṛebbi. Iẓra kullec d Ṛebbi s t-id yettaken. Deg wayagi daɣen, yeɣli-d yiwen ccwal gar sin waytmaten-agi. Yiwen tettwaqbel-as-d lweɛda-is, wayeḍ xaṭi-k. Am akken yagi, yezmer ad d-yekker bnadem akkenni d lbaṭel. Zemren ad d-cetkin akk ɣef Ṛebbi akkenni, acuɣer, amek akkagi? Kra ussan ad d-ḥkiɣ kan yiwet teqsiṭ akka, nehder d yelli, yiwen thedder-as-d akkagi. Yelli. D yelli-s, yelli-s. Yelli nhedder akkagi ɣef wayen yeɛnan lweɛda-agi n Kahin, Ḥabil akkagi. D acu ay d-terr yelli, tenna-d, amek a baba, tenna-d, Ṛebbi ur iḥemmel ara lxeḍra, neɣ akkagi d aksum i iḥemmel, neɣ, yeɛni, tesseḍsay-d, yeɛni, ma teẓriḍ lɛeqliya umecṭuḥ akkagi, amek yeɛni yezmer ad d-yefk isteqsiyen akkagi ɣef wayen yeɛnan awal n iseflawen-agi. Nniɣ-as xaṭi akka yelli, nniɣ-as muqel amek i d-imuqel ɣer wulawen-nsen i sin. Ama imuqel ar wul-is amek i yella, iẓra belli ul-is ur yeṣfa ara, iẓra ma akken asul umeqqran i d-imuqel d amezwaru, axaṭer d netta i d amezwaru. D amezwaru. Ɣef wakka, yeɛni belli bnadem, imi ad d-yas s lweɛda-is ar tmezgida, neɣ ar tejmaɛt akkagi, deg ɛebd Sidi Ṛebbi, yissin, ilaq bnadem ad yissin belli ɣer wul i d-yettmuqul Sidi Ṛebbi, mačči ɣer lweɛda-nni. Xaṭer même deg zzman n Sidna Ɛisa, nwala amek i ttzuxxun wid yettmuddun, ẓret-iyi-d a medden, nekki atan muddeɣ akka. Nwala amek i d-yefka lemtel n taǧǧalt-nni isersen sin iṣurdiyen. Yenna-yas sin iṣurdiyen n taǧǧalt-nni isersen akken, sɛan lqima tameqqrant. Xaṭer tefka deg wayen i tesɛa ad tɛic. Am akken tefka ayen ciṭuḥ i s-d-iqqimen, akken tefka-t i Sidi Ṛebbi. Tefka-t seg wul-is, s wul-is, teẓra, tettu leḥwiǧa-is, tettu lexṣaṣ-is. Deg wayagi tban-d liman-is, tban-d teflest i tesɛa tmeṭṭut-nni taǧǧalt-nni, acḥal i tettkel ɣef Sidi Ṛebbi. Am akken ma terra tudert-is kamel ɣer gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Ihi Ṛebbi ur yezmir ara yiwen ad ilɛeb fell-as, neɣ ad ikellex akkagi, neɣ ad s-yeffer kra. Ama saɛd n bunadem yesɛan ul yeṣfan, ad d-yasen s yiwen wudem kan, mačči s kra n tuffra, u ad iqeddem ayen ɛzizen fell-as i Sidi Ṛebbi. Amin. Xaṭer kra ma nettak awal n Sidi Ṛebbi, yenna-d, win yettaken, tusma yettili lferḥ. Ma tettmuddeḍ akken, ma tettṣeddiqeḍ, Ṛebbi yettarra-yaɣ-d akter n wayen nezmer ad nefk i medden. Ɣef wakka i ilaq bnadem, nekk ssarameɣ belli atmaten d tiyessetmatin i d-yesmeḥsisen i tedwilin-agi, i d-yettmuqulen, ad fehmen belli Sidi Ṛebbi mačči ar waṭas, ma yefka yiwen aṭas, neɣ ciṭuḥ, neɣ akka, yeɛni yesɛa lqima, lameɛna ar wul, amek i yella wul n bnadem. Neɛṭik a Ɛli, s ixemmimen-ik, meḥsub. Ixemmimen-ik. Ɛli, uqbel kan ad tebduḍ awal, bɣiɣ ad k-d-fkeɣ kan usteqsi, nekkni axaṭer di tmetti-nneɣ akka, uqbel ad nuɣal akka d imasiḥiyen, nekkini s yiman-iw, ssneɣ akkagi tiqsiḍin am tikad-agi, tiqsiḍin akkagi, qqaren-ak belli Habil akked Ḥabil, neɣ Kahin, qqaren-ak belli asmi d-lulen, kul yiwen yewwi-d akked-s takna. Meḥsub, Kahin i d amezwaru, yewwi-d akked-s takna. Ma d Habil, daɣen tusi, yewwi-d akked-s takna. Qqaren-ak mi ur msefhamen ara, neɣ iseflawen i wwin, xaṭer wwin iseflawen comme ula di teqsiṭ-nni, di teqsiṭ n timezwura, lameɛna qqaren-ak, d acu i ten-yessawḍen wwin iseflawen-nni? D baba-tsen i sen-ifkan yiwen n ccerṭ. Axaṭer qqaren-ak Kahin yebɣa ad yezweǧ akked weltma-s, akked tekna n gma-s n Habil, winna nniḍen kif kif. Lameɛna Habil, non, ur tt-id-mmektaɣ ara mliḥ, mais acbi d Rebbi akka k-yeǧǧ. Mais, justement, ǧǧiɣ-tt kan akka d taqsiṭ axir, axaṭer nekkni, wid d-yeqqar, axaṭer aṭas n teqsiḍin, aṭas wid yettnadin ad sbeddlen tikli, neɣ ad sbeddlen amezruy i wayen i d-yura Sidi Rebbi, neɣ i wayen i d-aɣ-d-yeǧǧa. Tidet, d ayen i aɣ-d-yefka Sidi Rebbi deg Tira Iqedsen, anda i d-yeqqar, aqcic amenzu i d-ilulen si zzwaǧ n Adem akked Ḥewwa, d win Kahin. Kahin. Wis sin d Habil, akka i tt-id-yenna, akka i tt-id-tferriḍ akka, a Dda Yidir. Yani, d atmaten i d-ikkan, amek s-qqaren, c'est la promesse de Dieu. Si lweɛd n Sidi Rebbi, anda i sen-d-yenna tura, ččaret ddunit merra, ad teɛmer ddunit-agi s dderya-nwen. Donc la promesse de Dieu tura tebda tettuɣal d ayen yellan, akken i d-nenna, d awal. d awal, mi amek s-qqaren tadwilt-agi, amek i s-semmaḍ Laṣel n tidet. Laṣel n tidet. Tura laṣel n tidet-agi, kan tettwaliḍ daɣen laṣel, amek yuɣal laṣel de la promesse, amek qqaren lweɛd n Sidi Ṛebbi di la procréation, d dderya, neɣ d ifetti. D ifetti, ur ssineɣ ara awal-agi. Fti, meḥsub ftin, ftin, uɣalen akka ɣef aṭas. Alors, dagi i neẓra tura lweɛd n Sidi Ṛebbi yuɣal d tidet. Nufa tidet-agi kat deg laṣel-is, akken tura di Tira Iqedsen, teffeɣ-d, yenna-yas, axaṭer yenna-yas Ṛebbi tura, ččaret s timlilit-nwen-agi kat, ad teččarem ddunit merra. Donc, ma akken nwala daɣen kat, akken i t-id-yessefhem Dda Yidir, akken amedya-nni i d-tenniḍ akken ɣef yelli-k, Ṛebbi itett, Non, yeɛni Ṛebbi ur iḥemmel ara lxeḍra, d aksum kan i iḥemmel. Iḥemmel aksum. Netta uqbel, muqel kan, laṣel, mbeɛd yettili lḥaǧa, laṣel, keččini, tura keččini tettum ad tuɣaleḍ ɣer laṣel. Laṣel n sacrifice, amek i s-qqaren akka? Asfel, asfel. Asfel neɣ, ansi d-yekka lsas-agi n usfel, ansi d-yekka l'idée-agi n usfel, ad d-iniḍ amek? Xaṭi, lweɛda, voilà. Lweɛda. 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 D wagi, ula ttqellibeɣ seg lweɛda-nni kat uqbel ad tili d lweɛda, ixemmas, c'est-à-dire, ixemmas wul ad tt-id-yawi, ad tt-id-iqeddem, ad tt-id-yawi. Tura nekkini deg ixemmimen-iw, ttxemmimeɣ ad s-iniɣ bac ad awḍeɣ, ad qerbeɣ, ad ruḥeɣ ar Dda Yidir, ma la kra i yesbeɛden kra sɣur-s, bɣiɣ ad qerbeɣ cwiya, balak am akter, bɣiɣ ad qerbeɣ am akter n leflani, ad qerbeɣ am akter n leflani, neɣ ad ak-d-iniɣ nekkini, ḥusseɣ bɣiɣ ad issineɣ amdan-agi neɣ wagi kat, donc ad qerbeɣ ar ɣur-s, bla ma xemmeɣ ar waki, neɣ ar wayeḍ, ad qerbeɣ ar ɣur-s s nniya seg wul-iw, wwiɣ-as-d ayen zemreɣ ad t-id-awiɣ, ayen sɛiɣ, fkiɣ-as tazwara di tudert-iw. Donc dinna Ṛebbi yettwali-d nniya-nni-inu, neɣ yettwali-d lebɣi-nni-inu, i wakken ad qerbeɣ ar ɣur-s. Lameɛna ma yella Ṛebbi, bɣiɣ ad t-sqerḥeɣ deg wul-is, voilà, bɣiɣ ad s-iniɣ i Ṛebbi, efk-iyi-d akka neɣ xedmeɣ akkagi, donc ad qerbeɣ ɣur-s, ad s-awiɣ wagi, wakken akken i s-qqaren, ad s-leɛbeɣ tixerbicin i Ṛebbi. Voilà. Ṛebbi yettwali-d, yettwali-d kullec. Donc, Ṛebbi yettwali ar wul, mačči d lxeḍra ur iḥemmel ara, mais d ul-nni i yebnan akken ɣef kra yellan, ur yebɣi ara Sidi Ṛebbi. Parce que Ṛebbi mi ur t-yeqbil ara, yenna-yas, teẓriḍ déjà ayɣer ur teqbileḍ ara. Teẓriḍ. Habil asmi d-yewwi, yuzzel-d, yewwi-as-d s lferḥ. S lferḥ, parce que ayɣer? Yuklal. Yextar-as-d déjà, yextar-as. Akken ayen akk ifazen, izimer ifazen, ur yesɛin ara lɛib, puis. Tura ma akken keččini, mmi-k ad d-yazzel ar ɣur-k, il te donne le meilleur. Keččini mačči acu ak-d-yexdem wayen i k-d-yewwi akken memmi-k. Franchement, mačči d ayen akken i k-d-yewwi, mais s uxemmim-nni, s wul-nni s wayes i d-yewwi akken. Aqerreb-nni d-yusa akken ar ɣur-k, tu vois, c'est la présence-nni d mmi-k-nni, tu vois, yusa-d ar ɣur-k. S tazzla-nni, s leḥmala-nni, s nniya-nni, yefreḥ s yis-k. Wala anda yettwali Ṛebbi, s imeṭṭawen ara tferḥeḍ. Tu vois, parce que xas akken ɣliɣ-d imeṭṭawen, tu vois, tu ne regrettes rien. Imeṭṭawen n lferḥ. Imeṭṭawen n lferḥ. Parce que ur tettafeḍ ara nnig wakken. Mais ma yusa-k-d s tḥila neɣ d acu, ẓer s tmeqqersa i d-yusa, yusa-d s tḥila, wala bu kasi seggem ul-ik. Yusa-k, a Dda Yidir, llan yimdanen akka teqqareḍ akka, ar ass-agi ttɣilen tteɛǧaben i Ṛebbi s wayen i xeddmen, meḥsub s lefɛayel-agi, alors xeddmen-t kan i wakken ad ɛeǧben yimdanen. Est-ce que Sidi Ṛebbi dɣa s yiman-is iqebbel-d akka iseflawen-agi-nsen, neɣ lefɛayel-agi-nsen? Xaṭi, zemren ad kellxen ɣef medden am nutni. Lameɛna Ṛebbi ur yezmir ad ikellex yiwen fell-as. Iẓra-d lqaɛ n bunadem amek yella. Ula dagi, lɛeqliya n Kahin. Zemreɣ ad d-iniɣ, yewwi-tt-id ccɣel leɛbad n tura. Am akken iruḥ-d yebɣa ad ikellex ɣef Sidi Ṛebbi. Am akken iẓra yir lecɣal i ixeddem. Am akken yezmer ad yeffer yir lecɣal-is i Sidi Ṛebbi. Yusa-d s yir ul akkagi. Am akken à contre-cœur i d-iruḥ ar ɣur-s. As-yefk am akken malgré, am akken, ata xedmeɣ ayen i d-iṣaḥen, mbeɛd keččini qbel neɣ qqim. Asmi ur s-d-iqbil ara, nwala lɛeqliya-s amek i teḍra. Kayin yerfa armi d ayen kan. Am akken yufa ar ɣur-s d lbaṭel. C'est pas normal, ar ɣur-s amek gma-s tettwaqbel-as-d lweɛda-is, netta xaṭi. Acuɣer? Ar tura mazal ur yesteɛref ara. Nwala Sidi Ṛebbi iluɛa-t-id. Sidi Ṛebbi yenna-yas: "Acuɣer terfiḍ akka?" Non, dagi, a Dda Yidir, voilà, meḥsub yerfa ɣef, Yerfa acuɣer ur s-d-yettwaqbel ara lweɛda-ines. Ur s-d-yettwaqbel ara, ok, d'accord. Yerfa acuɣer ur s-d-teqbil ara, ur s-d-tettwaqbel ara lweɛda-s. Yeččur d urrif. D ayagi i t-yewwin i wakken ara yexdem lmuǧrima tameqqrant. I wakken ara, ayen i yeḍran, timenɣiwt tamezwarut akka, yewwi tamgerḍt tamezwarut. Dagi i teḍra, tusemma taluft-nni. Mi netta dagi, donc, yusem ɣef usfel-nni n gma-s. Yusem. Yettwaqeblen sɣur Rebbi d tismin, donc i d-ikecmen ul-is. Dagi daɣen tikkelt nniḍen, ma nuɣal dagi ar tikkelt tamezwarut, akken d-nenna, cciṭan iɣwa yemma-s Ḥewwa, dagi daɣen iɣwa ula d Kahin. D ṣṣeḥ. Yekcem-d deg-s s tismin, s lḥila. Ur d-nenna ara la ṣṣifa n uzrem, la ṣṣifa nniḍen, mais quand même, ssem-nni-ines yewweḍ-d. D ṣṣeḥ. Mazal ɣer wass-a, xaṭer aṭas i yeqqaren akkagi, cciṭan ur d-yettas ara ar bnadem, am akken ccɣel lweḥc, d ayen ijeɛrayen, am ayen akken, mi d-awal abrid ɛeddan Ɛli, nerwel f lbeɛd, ur nettaǧǧa ad d-iqerreb ar ɣur-neɣ. Lameɛna yezmer ad d-yas umdan, yesɛa ssiyasa, yezmer ad ikellex win iɣeflen akkagi, win ur neṭṭif ara, ur nesɛi ara ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi deg wul-is, ur nesɛi ara, yeɛni, wakken ad yefrez ayen i d-yettekken sɣur Ṛebbi d wayen i d-yettekken sɣur cciṭan. Aṭas i yessefalay ass-agi, d ayen neẓra di ddunit, atan yessefalay aṭas seg yemdanen. Lameɛna, ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i d-yersen fell-aɣ, yeldi allen-nneɣ n ṛṛuḥ, i wakken ad nsekked ayen i d-yettekken sɣur Sidi Ṛebbi, i wayen i d-yettekken sɣur uɛdaw. Yellan d cciṭan, yekkaten i wakken ara yessefel imdanen ɣer yir abrid. Xaṭer netta lebɣi-ines, i wakken ara yessenger imdanen. Ad yebḍu tagmat. Lukan yettemyafi netta, ur yettwasellak ulamma d yiwen wemdan. Yebɣa, atan akka, gar sin waytmaten, tekcem teɛdawt daɣen. Tella win tismin, mazal ar ta, iɛreḍ baba-s d yemma-s, lejnan Ayden akkagi, nwala d acu i yexdem, tura daɣen atan sin waytmaten-agi. Tuɣal-d dagi, a Dda Yidir, ccɣel ahat i lukan sseḍliben ssmaḥ, ama d baba-s Adem akked Ḥewwa, i lukan tikkelt tamezwarut asmi s-d-nenna Sidi, asmi sen-d-yenna Sidi Ṛebbi anda tellam. Yenna-yasen-d, a s-inin, a Sidi Ṛebbi, semmeḥ-aneɣ axaṭer nečča si ttejra-nni, nɛuṣa awal-ik, ahat Sidi Ṛebbi a sen-isemmeḥ, neɣ akkagi. Ahat imir, akkagi. Kif kif daɣen ma tewweḍ-d ar taki teqsiṭ-agi n Habil akked Kahin, lukan Kahin i s-iḍlib ssmaḥ i Sidi Ṛebbi ɣef ssfel-nni ines akken ur t-yeɛǧib ara, Sidi Ṛebbi a s-yefk taswiɛt nniḍen i wakken a s-iqeddem ahat tikkelt nniḍen asfel igerrzen. Netta yeǧǧa cciṭan ikcem-d ul-is, yeǧǧa win ibeṭṭun tagmat ikcem-d ul-is, dɣa akka d-tenniḍ akka seg llina, ixdem leǧrima tameqqrant, inɣa argaz amezwaru, imir-nni dɣa i d-tekcem lmut-agi n lǧetta deg warraw n Adem, d yiwen deg-sen d Habil dɣa. Taxeṣṣart tamenzut tgellu-d txeṣṣarin nniḍen, axaṭer ma yella ur tessexṣareḍ ara tazwara, yani, zemreɣ ad d-iniɣ, ur tezmireḍ ara ur yezmir ad k-iɣur cciṭan tiswiɛin nniḍen, axaṭer teṭṭfeḍ deg yiman-ik, ur s-telliḍ ara tawwurt ad ikcem ar tudert-ik, ar ixemmimen-ik, neɣ ar tmusni-inek, ar lḥerma-inek, et cetera. Lameɛna ma yella telliḍ-as yiwen wass abrid, akken i s-qqaren di tmurt, yufa-yak abrid. Donc, yeẓra ansi ak-d-iɛedda, axaṭer yuɣal yessen-ik, telliḍ-as abrid ar tudert-ik, neɣ ar ixemmimen-ik, mbeɛd ad yuɣal ak-d-yekkat, neɣ ak-yesseqdac, anda akken ikkat, anda akken ur tesɛiḍ ara tazmert. Anda akken tfecleḍ, akken anda akken tfecleḍ, ad terreḍ. Taswiɛt-nni anda amdan yefcel, bac ad yili tawwurt i cciṭan, ilaq ad inadi, akken i d-tenniḍ keččini, ad iḍleb ssmaḥ, neɣ ad iqerreb ar Ṛebbi, i wakken ur iɣelli ara anda yefcel akken ikat. Amdan xaṭi. Ad yesteɛref déjà s lexṣaṣ-is. Ad yesteɛref. Tura, ma akken i d-nwala, tura lukan nella dinna, yiwen d lḥakem, yiwen d lqaḍi, wayeḍ d l'avocat, mkul yiwen amek yella, ad tt-id-nreqqeɛ, ad tt-id-nɣer, ad tt-id-nessefhem. Acu tura nekkni, ulac, mačči d l'avocat, mačči d nekkni i d les acteurs-nni kan, d nekkni i iɣur cciṭan. Parce que axaṭer tura nhedder, amek i nhedder ɣef Habil akked Kahin, lameɛna amek ad d-hedreɣ fell-i nekkini ass-agi? Xaṭer cciṭan yettɣurru-yi, ttliɣ-as tawwurt tikwal, ɣas akken ttliɣ-as am akken d ṭṭaq, ixeddem akken i s-yeɛǧeb deg uxxam-inu. Tura akken nezmer ad d-iniɣ, wagi d Ɛli, wagi d Rezqi, wagi d Dda Yidir. Tura ma tiṭ-inu, lliɣ-as tawwurt i cciṭan, s tiṭ-inu i d-ikcem, ikcem-d ar daxel, yesɣur-iyi s tiṭ-inu, neɣ s ixemmimen-inu. Donc, kelli d annect-agi i s-lliɣ tawwurt. Lameɛna ma yella akken i d-nniḍ akka, yenna-yas Ṛebbi, ɣur-i lexṣaṣ, ɣur-i anda fecleɣ, efk-iyi-d tazmert-ik neɣ ad ṭṭfeɣ deg ufus-ik. Neɣ ar deqqal ad yesteɛref. Nekni yerna deg tmurt-nneɣ, d wudem umi yeqqur uqerru, ɣas akken yessexṣar, mazal ad ikemmel deg ubrid. Netta win yessexṣaren kan i ubrid. Qqaren-ak nnif u lexṣara. Nnif u lexṣara. Ma yella yessexṣar yiwen ubrid, yerna iɛemmed, yeẓra yessexṣar, mazal yettkemmil, winna di lexṣara ara yennerni, winna ileḥḥu ar nnger-is. Ar nnger-is. Ad d-yeglu s nnger ameqqran. Netta ara yawin lɛebd-nni s timmad-is, ad yeglu ula s twacult-is, s leḥbab-is. Muqel tura tamurt-nneɣ, timura nniḍen anda yella ccwal. Tura ma yella ccwal-agi, ur d-yekkir ara akkagi, yekker-d s yiwen n umdan, tura yuɣal am akken yeǧǧuǧeg, yefka-d axalaf, atan imɣur, tura tḥus akk fell-as tmurt. D annect-a i s-qqaren une maladie, ma yella teẓriḍ yiwen yehlek, yiwen yenṭer. Nadi ɣef Rebbi, ma akken yenṭer. Axaṭer ma yella yerna yelḥa, yimɣur lhemm-nni. Twalaḍ, parce que axaṭer yettimɣur, yettnerni. Nekkni, justement, nettak-as, amek i s-qqar, nettɛeyyic lhemm di tudert-nneɣ. Tettekkiḍ-as, yettnerni, yufa amḍiq, yufa amkan-is. Amdan axaṭer dagi yettak aṭas lebɣi i tnefsit-is, i lǧetta-ines, akter n wakken yettak lebɣi i Sidi Rebbi, i win i t-id-ixelqen. Akken iqbel, donc, jeddet-nneɣ Adem, yuɣ awal akter i cciṭan wala i Sidi Rebbi, axaṭer Sidi Rebbi yefka-yas-d lweɛd, yefka-yas-d awal. Ilaq ara ad tettuḍ daɣen i kra, parce que ayɣer mačči kan yefka-yas. C'est que lɛebd yeɣli di ccerk. Yeɣli, amek s-qqaren, ixdem-as ccerk cciṭan. Tfehmeḍ? Di tfexxet-nni. Amek i s-qqaren tura, ma lukan nettxemmim s wawal, nettmeyyiz s wawal n Rebbi uqbel ad d-teḍru, balak ur nɣelli ara. Di mi k-d-nniɣ, Ɛli, yerna surtout deg watmaten imasiḥiyen, widak yumnen s Rebbi, tura ma d-mlal akka d tajmaɛt, axaṭer d wagi d lǧehd-nneɣ. I d-ɛawen tẓallit, kečč i d-tesǧehd tẓallit, ad d-kuraǧiḍ, nekkini daɣen kif kif, ad nemlal akken d atmaten, ad nettemɛawan, ur nɣelli ara. Bṣeḥ ma yella yiwen weḥd-s, yezmer-as cciṭan, yezmer ad t-yesseɣfel. Ṣṣeḥ. Ɣef annect-agi kat, win Habil, lukan iruḥ ar baba-s, neɣ ad iruḥ ar yemma-s, Kahin, ad iruḥ ar baba-s, neɣ ad iruḥ ar yemma-s, s-ini balak ad fecleɣ, acu ilaq ara ad xedmeɣ, wagi ur iweṣṣa ula d yiwen, ixdem kan ɣef leḥsab n ṛṛay-is. Am akken d amusnaw, ur yeẓri ara ayen ijerreb baba-s akked yemma-s, ula netta ad t-ijerreb, finalement ad d-yeglu s txessart nniḍen. D acu-tt txessart ixdem a Dda Yidir, Kahin? Bɣiɣ ad kemmleɣ ɣef wayen i s-yenna Sidi Rebbi, imi s-yenna acuɣer i terfiḍ akka, ikemmel ar zdat, ini-as ma txedmeḍ ayen yelhan, ad trefdeḍ aqerruy-ik, udem-ik. Ma txedmeḍ ccer, atan yezdew ddnub ɣer tewwurt-ik. Wagi d Rebbi i s-d-yennan i Kahin. D Rebbi i s-d-yennan akkagi. Imi t-id-yeẓra akken yerfa, yuqem akkagi, ini-as atan yezdew. Ini-as ma d kečč. Ṭṭir d acu i s-yenna dagi, ini-as ma d kečč, ḥkem fell-as, ḥkem ɣef ddnub-nni. Tusemma iruḥ-d, am akken yezdew ar tewwurt-is akka, iruḥ-d kan, imi yekcem ar ɣur-s. Yewweḍ ddnub s amnar akka. Ulamma dagi, ini-as Sidi Rebbi, ḥkem fell-as. Acu i d lmeɛna-is? Am akken mi iɛreḍ-it i wakken ara yendem deg wayen yexdem, wakken ara itub, ad d-yas ɣer, ad issuter leɛfu akkagi. Lukan dagi, tusemma indem deg wayen yexdem, issuter leɛfu, tilaq ur teḍra yis akken. Netta, mačči d ayen yexdem. Netta ihedder-as-tt-id i Rebbi, yeqqar-as, ḥkem ɣef ddnub-nni, ur s-ttak ara, akken i d-nniḍ, ur s-ttebli ara. Yeḥka-yi-d yiwen yiwet teqsiṭ akken deg ṣṣeḥra, zeɛma la ṣṣeḥra, kunwi tessnem, yenna-d deg ṣṣeḥra, yenna-d ṣṣḥab-nni ileɣman akka yettnusun akken qiḍun. Yenna-yak ma teǧǧiḍ-as, iger-d aqerruy-is ciṭuḥ akkagi, yenna-yas deg yiḍ, yenna-yas ṣṣbeḥ ad d-tafeḍ iman-ik deg berra, netta ay yensen daxel uqiḍun-nni. Alɣem-nni ad yettdemmir kra kra, arma yessufeɣ bab-is ar berra, Alors, ma ad yeqqim, ad yeṭṭes ddaw lqidar. Yeɛni, d lemsala, fin yeɛnan ddnub-agi i d-tenniḍ, tagurt akka, s-tebdiḍ akka, ciṭuḥ akkagi. Finalement, ur yettqenniɛ ara ciṭuḥ-nni, ma teǧǧiḍ ciṭuḥ akka, ad yekcem, ad yeččar akk tudert-ik. Yuɛer, c'est vraiment, tesma ccɣel n lehlak yuɛren akk ya. Ddnub akteṛ n sida, ayen mi lehlak-agi n sida, nessen tura tani xedmet tawaɣit di ddunit. Sida yekka-d si ddnub, je crois. Ddnub, c'est une conséquence, bien sûr, d axalaf kan akka n win, d axalaf, d ayen i d-innulfan si ddnub akkagi, xaṭer amdan yettnadi ad yexdem lebɣi-ines, yebɣa ad iḍfer zzhu n ddunit, yebɣa ma la d Sidi Ṛebbi ttarran-t di rrif. Am akken bɣan ad xedmen kullec, ma d Ṛebbi, am akken ur bɣin ad sellen s-yes, akkagi. Netta, bnadem, atan yettruḥ, atan si lehlak ɣer wayen, atan lḥiḍ ad t-id-iwet wa, ad s-d-iɛawed wagi. Tusemma, kra ma yella yeɛzel, yerra Sidi Ṛebbi deg rrif, kra ma yella iɛzel iman-is s yiman-is, ad tafeḍ atan yettruḥ si lehlak ɣer tayeḍnin, si lmeḥna ɣer tayeḍnin. Atan ass-agi, d acu nettwali? D acu nettwali? Atan imdanen, atan laẓ, atan zlazal n ddunit, atan agdud yekker ar wayeḍnin, atan taddart tekker, atan yeqwa ccwal. Netta yagi, ayen yellan deffir wayagi, d cciṭan i yebɣan ad yessenger imdanen akka. Ɣef wakka nekkni tidwilin i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi ad tent-nexdem, i wakken ad d-nawi tafat, i wakken ad d-nawi tamussni, lebɣi n Sidi Ṛebbi, d acu i yettraǧu seg bunadem ad yexdem. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ quand même Sidi Ṛebbi yesɛa tifrat i mkul ḥaǧa, xas akken i amdan, mkul tikkelt iɣeffel, iɣelleḍ, iɣelli di ddnub, lameɛna Sidi Ṛebbi yewjed di leḥnana-is meqqren, di leḥmala-is, i wakken ad d-yerfed amdan-agi, d'ailleurs, yefka-d meḥsub tifrat. Ali. Ṛebbi yefka-d tifrat, neɣ akken yebɣu yessexṣer amdan, Ṛebbi il est fidèle à sa parole. Ṛebbi ur yettbeddil ara, yenna-yak nekkini d bab n lḥeqq, d bab n tidet, u d bab n, zemreɣ ad k-d-iniɣ, nnif, axaṭer akken yebɣu yessexṣer lɛebd, akken nwala, akken nebɣu lɛibad nwala reggmen Ṛebbi, sxeṣren, netta mazal-t yeqqim fidèle, iḥemmel lɛebd. Ur tbeddlen ara s Ur tezmireḍ ara ad tdiluyeḍ leḥmala-nnes. Incroyable. Anwa i izemren ad s-issenqes i leḥmala n Sidi Ṛebbi? Tu vois, yenna-ak ḥemmleɣ-ken. Ruḥ tura keččini, awi-d abilduzer, awi-d ddunit merra, awi-d ccwaṭen, awi-d ayen i k-iɛeǧben, ur tezmireḍ ara ad tesneqseḍ leḥmala n Sidi Ṛebbi i yesɛa i wemdan. Ulac acu izemren ad ɣ-ifreq gar-aɣ d leḥmala n Sidi Ṛebbi. Voilà. Mačči kan d afraq, axaṭer Ṛebbi ma lukan ur ɣ-yeṭṭif ara s leḥmala-nnes, lukan ur ɣ-yeṭṭif ara s lweɛd-ines. Ur nezmir ara, lukan tura yiwen, lukan d ameddakel-ik, n'importe qui, iḥemmel-ik, et cetera, wala ad k-yeǧǧ, akken tebɣuḍ tesxeṣreḍ, ad k-yeǧǧ. Lameɛna teẓriḍ Ṛebbi yesɛa le droit ad ɣ-yeǧǧ, axaṭer aṭas i s-nessexṣer. Ṣṣeḥ. Tura muqel kan akked baba-k. Acḥal tesxeṣreḍ, et cetera. Ad twaliḍ akken netta yettnadi ad k-yesɣer, ad k-yessimɣur, akken ad d-yaweḍ wass anda ad tfehmeḍ lumuṛ. D acu, meɛna, ama tesɛiḍ akken, ama tebdiḍ ad tesɛuḍ arraw-ik, akken ad tfehmeḍ lumuṛ-nni, lameṛ-nni ifhem-ak baba-k. Ɣef annect-agi, bac ad tfehmeḍ lumuṛ n baba-k, baba-tneɣ Ṛebbi i yellan deg igenwan, ilaq ad tissineḍ d acu d leḥmala-ines. Amin, Ali. Aytmaten, tiyessetmatin d-ismeḥsisen, tikkelt-agi atan newwi-yawen-d après, meḥsub akka nɛedda-d kan akka d aɛeddi ɣef tlalit n wemdan amezwaru i d-yettan akka si lǧetta n tmeṭṭut, d Habil akked Kahin. Tikkelt nniḍen ad d-nawi daɣenni d acu d-yeḍran asmi i yenɣa Kahin, yenɣa gma-s, xaṭer d tismin i t-yessawḍen s ayagi. Si leɛḍil, s yir meḥsub ar tedwilt nniḍen, tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem, tzemrem ad ɣ-d-tarum, ad ɣ-d-tḍelbem tiktabin, ayen akk yeɛnan tira iqedsen, ama d DVD, ama d takasiṭ, nekkni newjed ad kent-id-nceggeɛ. Sslam n Sidna Ɛisa Lmasiḥ fell-awen. Lehna ad d-ters deg uxxam-nwen tikkelt nniḍen, neǧǧa-ken di lehna d lxir. Amin.